Hallelujah, praise the Lord. Aji bi kiman jun para sai ase, apni khan sob ke Isor laga morom salam etu janai di ase. Ami aji toh Isor logote ami khan para urgent prarthana kuribole karne moi ke ki dikhai dise, etu duita tinta enika koi dibo. Etu koi kena ami khan para huni kena narakhibi, apni khan para bi prarthana te bishi takot strong kuribi. Aro manu ke bi apni khan para nijor laga khandan khan ke, aro nijor laga sathi khan ke, aro nijor laga group khan ke enika share kuribi de koi kena ami khan para urgent prarthana kuribole etu Isor laga program ekta enika janai di ase. Kiman awaz thakile bi etu majo te ami etu Isor laga urgent laga kotha koi di ase. Mon di kena apni khan sob para hunibi de, aro last tak etu skip nakuri kena hunibi. Ami ketia etu Bible te moi ke sapna dia etu Bible saise etu time te ami khan laga forefathers para loi kena ami khan laga life toh Isor najana time te toh ami khan andhera te thaka manu nishina ase. Andhera te thaka manu toh eko nathiki aro rasta najani aro saman nijor osor te ki bhal ase etu bi nathiki. Hoile bi pohar te ami khan ujala te ami khan thakise koile, din te ami khan para saise koile toh ami khan light bhal thaka jaga te thakise koile toh ami khan osor te ki thaki ase etu sob toh ami khan para dikhi ase. Etu karne ami khan laga life te etu kuntu saman ase aro ki bia ase, ki bhal ase, etu jani kena ami khan para ketia ami khan laga life toh jabo, etu time te ami khan laga life te dukh sukh aro etu rangkhang te jabole aro kiba ekta log kuribole snake khan aro ki ki hoile bi ami khan para dikhi jai. Hoile bi andhera te thakile toh light ama khan hat te nathakise koile toh etu rangkhang bi nathiki aro snake khan bi nathiki, enika chapai kena ami khan danger enika thaki. Enika poila toh enika thakise, hoile bi ami khan mati kena etia toh ami khan sob toh etu pohar ujala te ami khan thaki ase. Aro poila toh tai laga manu nohoa thakise, hoile bi etia toh tai laga manu hoise koi kena etu Bible te koi kena ase. Aro poila toh tai laga manu nohoi kena thakise, 6:10 te ketia sabo. Ekbar toh apni khan toh etu tai laga manu nohoa thakise, hoile bi etia toh apni khan toh tai laga manu hoise, Isor laga manu hoise. Aro poila toh etu morom, grace etu napai kena thakise, etia toh etu toh sob toh apni khan laga ase. Etu tai laga grace pa etu ekta ase, apni khan toh enika koi kena ase. Bible kotha toh ami khan nimite kiman bi bhal ase. Etu karne etu Bible toh ami khan mon te rakhia time te Isor laga kotha prayer point moi enika koi dibo. Sapna te moi toh jaga ekta te loi jai kena enika kisam kisam enika dikhai dise. Ajikali huni huni kena bi bishi gurum ase koi kena plain jaga te boha manu khan toh nodi te jai kena khusu kuri ase. Nokuribi de, nijor laga ghor te hi ki pani ase etu para aro ki fan ase tate para hi apni khan aram kuri kena thakibi. Manu charjun panchjun etu nijor laga education, nijor laga kam bhal buki kena pani te dubi jabole ase. Etu bi moi ke etu number one etu dikhai dise. Etu karne etu pani te dubi ja toh apni aro etu manu, etu message hunia manu etu nohobo karne Isor logote sob manu para prarthana kuribo de. Kun jat para log kuribo etu najani. Etu para nodi te, rati te hoile bi, din te hoile bi, etu nijor laga life bachai kena rakhibi. Nodi te najabi koi kena number one te etu koi di ase. Manu panchjun, charjun enika pani te dubi jabole ase. Aro number two te moi ke enika dikhai dise, etu Naga manu khan ase koi kena muri ja, etu khan laga dead body para etia toh butterfly toh enika cemetery para enika bishi ulai kena etu enika dikhise. Etu para moi toh eman butterfly white te ase, etu sob toh kot para ulai ase enika koa toh Naga manu laga cemetery para etu butterfly toh ulai ase. Etu butterfly ulai kena etia toh dunia sob te enika kiba heaven aro etu mati majo te takhan toh enika uri ase, enika moi ke dikhai dise. Aro ekta jaga te loi jai kena dikhise, school laga gari accident kuri kena etu jaga toh eman turning bia ase, etu jaga te gari duita laga lagi kuri kena tate bus accident kurise koi kena student khan toh niche te enika phikai kena bishi jokhom hoi kena enika dikhai dise. Etu pra etu bus chula manu khan bi Isor logote prarthana kuri kena chulabi de. Kun town te aro kun city te log kuribo ami khan najane. Etu pra student khan toh innocent hi ase, eko najana manu. Modu khai kena nachulabi aro pothani kuri kena nachulabi. Din bhal bia etu jani kena bhal pra husor kuri kena chulabi de. Bus aro etu ki chutu mutu hoile bi school duty kura etu gari khan Isor logote prarthana kuri kena berabi koi kena etu janai di ase. Aro student khan bi kiman jun pra etu message huni ase, bus te aro nijor ja etu gari te boha time te Isor logote bishi prarthana kuri kena jabi. Dukh paile bi, nohoile kiba hoile bi, mori jaile bi, apni laga life toh bachabo nishina Isor ke enika biswas kuri kena berabi de koi kena moi etu koi di ase. Aro tinta point te manu bishi jun enika muria jaga ekta te loi jai kena ami ke dikhaise. Tate maki hi bishi enika thakise etu cemetery ekta te. Aro etu toh kinika laga manu laga cemetery ase enika koa toh war te muri ja khan laga cemetery ase. Aro etu ephale thaka toh Imphal, etu Manipur khan laga cemetery ase koi kena. Tate pra bi enika butterfly nishina aro grasshopper nishina enika ulai ase. Etu bi dikhai dise. Aro uphale side te ekta jaga te ami loi jai kena dikhaise. Etu toh ki laga dead body ase na, eman pochi kena insect khan aro ki ki bishi janwar khan thaki ase. Etu toh kun laga cemetery ase enika koa toh. Tate pra bi etia toh butterfly nishina bi ulai ase aro chiria buka khan nishina bi ulai ase. Pani te bua etu chiria nishina bi ulai ase. Etu toh Catholic khan church bon kuri kena murai dia, etu persecution te murai dia khan laga cemetery ase koi kena tate pra enika kunuba jaga te toh snake ulai ase, kunuba jaga te toh joha ulai ase, enika cemetery pra enika chiria buka khan bi ulai ase, aro etu mushroom etu net bon kuri kena etu nakha, moikhan bosti manu pra toh nakhai. Etu net pra bon kura nishina mushroom enika uthi ase, etu khan nishina uthibo, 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 lamba hua time te toh enika bhangi kena suku pra bi nadikhi kena ena uri jai. Etu pra moi toh etu mushroom khan toh kile enika ulai ja ase enika koa time te, etu khan toh etu dunia te thaka time te bhal kam kura khan laga ulai jai ase koi kena etu Catholic laga etu cemetery pra bi enika manu bishi ulai ja ase. Enika dikhai kena ami toh etu sapna pra moi toh bishi dukh pai kena juakali din te huma toh enika uthise, uthi kena bishi kapi moi toh bhoi lagi kena etu cemetery te hi ami loi jai kena enika dikha time te ami Isor logote, aya Isor, ami iman kapi ase, iman moi hili ase, moi ke aram dibi koi kena aro moi prarthana kuri kena aro wapas humai jaise. Moi etu jui ulai ase kitchen te koi kena enika polai kena aha toh iman dukh paise aro humaile bi moi toh etu cemetery te hi moi toh loi ja ase, enika loi jai kena moi ke enika dikhai dise. Aro dui bar bi humaise, uthibo napari kena enika humai thaka time te aro cemetery ekta jaga te loi jaise. Etu cemetery toh kon ase na enika koa time te etu Naga manu ase. Naga manu etu church foundation kura manu khan laga cemetery ase koi kena tate iman revival gana toh kuri ase. Etu revival gana enika kuri kena moi toh takhan laga gana huni kena suku pani ulai. Etu suku pani ulai kena moi laga mon toh bishi khushi pai. Khushi pa laga suku pani ulai. Etu pra Ao kotha te, da ma lan shi du lo, etu gana toh kuri ase. Etu gana kuri kena etia toh clap kura bi huni ase. Aro etu, ki kobo, patta khan aro ki ki etu khan, flower khan, etu cemetery te thaka khan sob toh hili ase. Manu toh nai, hoile bi etu gana kuri kena etu cemetery toh enika hili ase. Kile manu nathaki kena etu revival gana toh kuri ase. Aro etu gana kuri kena enika hili ase na koa toh. Etia toh last hoi ase de, last hoi ase. Mori ja manu khan sob jia hobole time hoise de. Bishi strong Isor logote prarthana kuri kena thakibi. Apni khan ki log kuribo najane, etu pra ready kuri kena hi thakibi de, enika. Moi logote etu foundation, church foundation kura manu mura jaga te loi jai kena ami ke enika dikhai dise. Etu pra moi sam tak toh moi etu video banabole moi ke bishi enika kotha kuri hoile bi moi etu pani puri kena moi laga ghor toh enika flood hoa pra moi etu video banabo napari kena enika time toh juakali rati tak enika par hoi jaise. Etu pra aji he moi etu video bana ase. Kiman jun pra huni ase, huni kena nacharibi de. Nijor laga life nimite bachai lobi. Isor logote prarthana kuribi. Isor logote apni aro moi pra prarthana kura karne etu dunia toh bachai kena rakhi ase. Moi etu sapna ketia kobo, moi toh eni khao toh kapi jai. Kile mane etu sapna nohoi. Moi etu pauri kena moi gas toh bon kura nai koi kena eman dur pra step duita te enika bolai kena aha toh Isor laga program ekta thaka karne moi enika moi laga mon te jui bon kura nai koi kena enika bolai kena ahise hobla koi kena ami bishi, juakali toh moi 3 baji enika te uthi kena bishi moi mon bikhaise. Etu pra ami khan sob pra etu sapna toh mon bikhai kena nijor laga life te salvation ase na nai koi kena ami khan sob check kuribo. Kile mane Isor laga time toh osor te hoise. Etu cemetery te thaka manu khan war te muri ja, Ukraine te, Russia te, aro Manipur te, aro etu Israel te, aro jaga jaga te enika Isor logote bisasi manu khan muri ja, etu khan laga kiba bachai loa atma khan etu khan dikhai dia, etu dikhi kena bishi asurit ase. Etu pra ami khan sob pra Isor logote apni bi kiman tak Isor logote bisas kuri ase, ami bi kiman tak ready kuri ase na koi kena bishi mon bikhai kena moi etu sapna bhabna kurile toh bishi khao toh kapi jai. Hoile bi ami khan prarthana kurise koile naparibole eko nai. Prarthana kuri kena bisas kurise koile toh ami khan laga life bi salvation te attend kuribo. Etu karne ami khan puila toh andhara te thakise, hoile bi etia toh tai pra bachi loa, tai pra phasi kena loa etu jaga te ami khan pungchi kena ase. Aro puila toh ami khan andhara te thakise, etia toh ami khan toh bohar te ase. Aro ami khan toh tai laga manu nohoa thakise, hoile bi etia toh tai laga manu hoise. Tai laga morom grace etu napa manu thakise, hoile bi etia toh tai laga grace ami khan opor te ase. Etu karne ami khan sob pra Isor logote prarthana kuri kena enika thakibo. Aro kiman jun pra etu video te huni kena Isor logote prarthana kuri, Isor pra ami khan laga prarthana toh hunibo koi kena bisas kuri kena etu video huni kena sob ke pongchai dibole karne ami request kuri di ase. Etu toh ami khan pra nam dangor lobole nohoi, hoile bi ekjon manu hoile bi Isor laga kotha nakoi kena morai dibole mon nai Isor toh. Etu karne ekjon muribole hoile bi ami khan Isor laga kotha pongchai dia manu khan, professor khan logote aro etu sapna pa khan logote enika dikhai dia ase de koi kena ami laga sapna dangor etu apni khan sob opor te pongchai di ase. Kiman jun pra hunise, Isor ke bisas kuri kena prarthana kuribi de. Ami khan laga prarthana pra hi manu ekjon hoile bi bachibo koi kena, bachai kena loi anibo koi kena etu koi di ase, aro second te ami khan laga atma ready kuribole time hoise koi kena etu janai di ase. Kiman jon pra hunise, Isor pra ami khan sob ke asis kuribo koi kena janai di ase. Thank you.